Renunciar a los placeres temporales para construir algo grande no es perderse nada. Mientras otros están gastando sin pensar, tú estás construyendo tu futuro. Mientras hay gente que va gastando en ocio, en ropa cara, en coches caros y un largo etcétera, otros van ahorrando mes a mes para tener más opciones. No se trata de sacrificio, sino de elección. Muchos se ríen ahora, pero serán los mismos que dentro de unos años pregunten cómo lo hiciste. En mi caso, elijo la libertad financiera, por eso es que prefiero tener un buen futuro a estar malgastando ahora el dinero sin mirar. Repito muchas veces que esto no se trata de no hacer absolutamente nada, pero os digo que 50 euros siempre van a ser más que no haber ahorrado nada. ¿Y tú qué cambio vas a tomar? ¿Sigues siendo de los que gastas sin pensar o ya estás empezando a ahorrar? Te leo en comentarios.